بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين استمسكوا بالعروة الوثقى من بعده بفلول ألتولا بأداني لفواس على النيمو أني على كيسباك كلامباي محمد صلى الله عليه وآله أسي كيسون النيمو كونيام على دمباي أني ماليه akisoni nemo ke ala teri nyima li minnu den tajulu bambandi wala atikila nyima la takola mbadi ngolun nadino konto dia bunda to bide nin albina kacala dinkra min to wolum kontondiro nimbu nyaro kadi kili wo kilinna minnu kanyim programu lamoy andu kanyi tandin nako programu nyinke nafale andu kan wusul di fanan ka boko ngante siti nisemiyo min keno je nga kije nafa kanale bi nin alla kacha bitala damin woto obe kala Gambia fongo jato la independent ka jura Gambia de janning bi kasi mbe mararin nun maranya miya lonko ayendunya mbe o maro kono tubabol nata e o maro tinya kabiri mararoti nya ye maranya dola miya lonko tubabol ya mira ko wolum maranya betoti itoli la wo mararo ke sanji ke medantan ye la wo mararo ke je hanifo lun sitan ko silambe muruna mfango kanne malla fi koten ke tubabol na mara lafta mfango la maranga taranyama Gambia kuwoku nata je kuwoku keta je amume be nata Gambia le kono woku se sia yenyinya ye betea ye jawya nyawo nyama wol mume be Gambia le tamu woliti bal Gambia le kebayata wol mume be wayatin na nyimmara nyalu nge yelmandi benta kanne mbe dunyare nga kan tuwabol nate ko man ben yem force yem maradiya kuya yela kamul farla yandin kan yela kol min mu bunya koti wal farla yandin kan tuta balurin wala kono ni sangidan tamol be mi yem marala wayatinna itolu fanan na soto ya sabatin din na banko kono banku dingol kono sabatin yami yalon ko jannim faw ate bola no Gambia kono yela kaw tuje yela adol tuje yela kukotengol tuje wonyama kabirin na alfali ya jibe ko nginte kuti min nyanta ka tu alfal mu mebe nata lanyo kay ko tubaboli alin na banko bulanga na mfango la banko samba tubaboli na banko dinna sangi talulu ma fango la sangi be tembo min ton tolleta mum fango ti woto silan nyanta min hakilima yala wolum nyinti ko nkana nyina kontar nennu jannin tuwabolu binala woto tuwabol lata kola nyanta tulale nkana bon nyama ntar nennu jannin tuwabol binala tuwabol lana kola nyanta tulale nkana yelema nsenyillon ko banko nyindembele tamu ay luntangol soto ay banko dingol soto wala mo ko mamni ka kamode ka fo nyami muhajirin lil ansarul wala sabodon ko dinamol ka fo nyami muhajirin lil ansarul wala baynalu anim banko dingol famu banko nyimbe yiri wari ngabe fanuri mo e niatare kayro ngani nyim banko e itere tam nyim banko te katambi banko dingol famala bari banko nyinyanta de telale ay kolea mo niya tare man ke nyimbanko dingoti iman kairo ngania nyimbanko e andi ma ngania banko dingol fanaye Gambia dingol e tuwabo lu bay ila banko kanyamin luntan niya tare na ta katoro le la Gambia kan Gambia dingol hako be bulle ye bondi ikono ye murundi ibota damin nyin kamal la fita balu kairo le kono anu nyine atinna ngatuwabo lu kele nyene atinna ngatwabul bay na banko kam woto Gambia la fan soto juro bi de wolom nyinti kaytandi ko Gambian ko lu nyante I fango soto lale ye fango soto ko Gambian ko ye fango soto ko momi alon ko aninga la bunya lo maninga la karama lo maninga la femu mebe jannin luntangol binale ni la na fengol jannin dinatiol binala mbijele
jannin marallal binala min sake tuwabolti mbijele jannin ku kotamol be ka ntolu bijele wala yatinna walunata andum banko nyim fango jato asila lusiyo wo jam fa bata fentile min sake miro ti moli miro minuta kana samba banko nyin kan woto mbe min yitandila walla mbe min danila mol mu me be buru alim be ngalon ko Gambia lo mumbe bati mi yensu sundi nyantale ngatara diya la Gambia Kenya mumebe nyam Gambia lo mumbe fati mi alon ko ayen topoto ayen domorendi fo menta nyanta ngatara diya la wofa Kenya mumebe nyam Gambia dun nata ke bankoti mi alon dolu be kono ilata dino dolula dolu be kono wolulla wolmalla wo dinol la dinol min yalan ko misalin fe muslime ya dino al yahudi dino nasara dino anin dina kotemulu min yalan nin ko mu duniya mu me be tate be sifal taral yele e sifal be Gambia kono muslimo lu bige min yalan ko be annabi allah isa rasilo no ka wol fanam bige min yalan ko imu yahudol lati wol fanam bige haniya tara walla ko sembo ma wara Gambia famo jaato kono ko nyin dina to la sembo dina dol la sembo warta nyami bari nyin dinol mu me be fanan yenna molu tara wol fanan be bato ke kan batunya dol la min ning muslimi ala batunya man kilin ani yahudi ala batunya man kilin ani nasara masihiyya fanan batunya man kilin nyin o molu bigele andum wolu be mu Gambian kollati walla wo batunya man so mi ye daro ke samol nim bankola ila wo batunya si jenke modolu fe nyaanya wo matin samolin dala banko manso wo ye fa ay busaneka woto mada ma samolin sama dala nim banko dala manso wo ye molu tuibe ali halo min nyama hakilima wo hakilima ni nati nyanta molu tule lawo ali halakilimo le nyama ala tumo min na yenda itebe momin talebe toro lala kan niya busa ya bay ila kunko ni ala kunko be nyodala man satalla ka nemo min dila ka won nemo di walla nyin kamal be se balu woto woke karanle ko inyante hakilo tula nyim balu ini wo mu me be le kanje woyatinna woto dina tiyolo akata dina sifa wa sifati ini niatare be sirin Gambia la kono ibe nyantalo nako Gambia le ta muiti dino lutante Gambia ti bal Gambia le ta mu dino luti amake ko dino lu wala ta Gambia ti woto madama Gambia be lerin dinol mumebe abe lerin adama dingol mumebe fe wo fe niatara ay kayro le sabatindi Gambia kono Gambia ba fala ko ahlan wa sahlan siku kayro sabatindi bari fe wo fe niatara be toro le sabatindo kan Gambia kono Gambia ba fala ko hani ma fo ko be kula le kan bari tu bo na banko ka yentu kayro ni nemo kono mbe balurin kayro min ni nemo kono janning altol binala jamwato min andon sen hakilo to baki Gambia dingo sen hakilo to Gambia la tarikho to alayla manyato to wabol bige nyami bige nyami wato bige wato min nam be nyami kabir wo botan ko independence to mararo nata ke sifa fulati kabir marar la folo mi mara wala jawalati kabir wotu mola wala wo mararo kono mbe sirin nyamin Gambian ko be nyaba kanne tenkumo bije fitinati je dino nene manke ku kolenti problem ti modu da matema Gambia ala wo jawara la wo mararo kono wotu mola alfal bije min be mararin dino la min be mararin dino la ko la dina tiyol bulu bar walla mararo dino la karola manke nyinde ka bako molle tomboy ne keje bal iketa karan nallati iketa majlisi tiyolati iketa korra tiyolati iketa saate tiyolati isonta dino la mem islam dino ti isonte la dingol karandi isonte la molu karandi walla do ko keta wolti la majlisul kono anila din karanto kilinte wolu kono min yalon ko kabirin jawara wotu molan ka moy wol kilin ka loka bogo ngamin fo dino na ko to wol be tamala jam wo kilinti je isata kabirin fato to fo koyna isata birin koyna yeta fo kombo ka ton ite majlisi kilin jere min ka foye ko ntanga min fo ntele be mararin dino la nyimba ko kan ngamin fo wol be tamala nyimba ko kan nimma fo be dun ko la be la nalika
jawarala wato mume be ko be tamari ninne nyama dino be dina tiyol bulu dina tiyol minni alon ko ibe ka dino ka yin kama karfa inejo dina tiyol minni alon ko ibe ka dino ka yin kama purisa wo kari wollo munyunuti bari wolke la dino ke ala tallale آمنا بالله الليمانيات على الله ورسوله الليمانيات على كلا يمالا ولمي لقوت إبي ودا مالك إن مو بكا سونكا إبكا مو فتنة إبكا مو كلندي أندي بكا غامبيا يلماندي كاكي غامبيا تانوتي نالونا بالون من يانو كبكو على عمر يندولو lonna ballo min be ko usas maska wolu ngalonna ballo min be ko hatta bo jangol ngalonna ballo min be ko bun jengol ngalonna ballo min yalon ko alaji Umar Sa holu isiya tante be kilin kontina bar kilin te wol kono min sa foye ko jamal nene ya moyal kono bun ka foko alinga yakar no majlis solante karanta dami jamal nene ya may ko hatta bo janka bo alinga kenno ko Mauritanie ko jamal nene ya may ko alaji Umar nyandu ka fo alinga yakar din kiralan karanta dami jamal nene ya may ko Serigne Umar Sa Serigne Sa akafulo ko alinga yakar no din kiralan karanta dami bale mume be kan kili dina kili nakam anene manke fitino ti jawara lawo wato mume bela dino be tenkondi mol bela albatol kan sonko ni manna ya jammila wato yelmo natake kabirin tumo min natenata e mararoke dino sambanyato fenna ta sembo so yemi ka fay ko Islamic Supreme Council wala Supreme Council of Islam malum atom nyaade عرب كما لك أقول المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية أو للشؤون المفروض يكون أن يندك المجلس الأعلى للشؤون الدينية مثال من بريتيا إسلام ودمالتات ومجلس من بلورين بروك الدين وتبطو ومنكم جير ولا كارولا نياب منا ويدين وتراتبطورين نبانكو دين ولبولو أتانت دين وتنيزا بكو أتلا كم بتعمل بان مسلم ولوكان دين ولا كارولا بل man sakunda la karola nin kubije wo siwe tara ni wol tema ase wo isa wo sino isa man sakunda ya marno ya fatandino ye kolike wol nyanta kala walla do koti bari majliso min be sirin kabirim molu wol be la dino do kundo kan wol date man sakuto min be sirin birin wol date politique kuto min be sirin birin wol da man tara manito man saka min dila aman tara kodito man saka min dila bari tolbe jikirim fakat ale min dila ani alakila ila majlisol mara wala kan ila dino mara wala kan sembeti je min kana ka foy ko altolu ntolle ba fala aliketen wayatinna jawara wato koleya min man la muslimolu kan kabirin Supreme Islamic Council nata wo koleya kumasa ka chodi muslimoli wo koleya do minti kuo min famo jato manke farlo ti muslimolu kan ala manta muslimi kilin kala minan niman sun karo sali ala manta muslimi kilin kala madame le muslimi ya bebe sahayari min yatin niman banna salo sun kar salo manke farlati inata ye wota ya kanye fitino mi ya lonko akole ya tabak aya sulo dum nimman hakilo tun telefilas aw tulano inata ye wofarle yan nin kanko gambian kolu inila nyi muslime ya mumebe ye nyine famala ye nyine la moya le nyine la ko mumebe ye ya kali makala gambian koli ye nyine la moya le nyine la ko mumebe ye ya kari makala ke ya kari makala munisatinna niko ke ya kari makala katu kila nyima kita makale naam kila nyima kita makale bar kila nyima fo afata makale ba hani amam fa maka muniyatinna bota maka katu makan ko mallafi ala kila nyima tata fa madina le birasita madina kono toro sifa mumebe ya lakan asabarta kan atuta wala nyama hani fo lungo minna araka faiko إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله فسبح في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا والum ay dino ta ayake dunia mume betati mo mume betati ay mod mume be kandiji woto lumo min na kila nyima be kuma be jila kan ama fo mole ko aliya kar makala ama fo mole ko aliya kar madina la bal ay min tu mol bul wolum ala la nyin kitabu nyimati ala nyin dina beto ala ya fay ko al yawma bide
يئس الذين كفروا من دينكم مول من كافرياتا إجيكلتيت الذين ولتكونوا لجيكوتك فلا تخشوهم ألنا كان أسلم مولا واخشوني أسلم على دمال كلا نيما على نياسلم دمال تجي أمام مكة نياسلم تجي أمام مدينة نياسلم تجي أمام قاهرة نياسلم تجي أمام طرابلس نياسلم تجي أمام نواكشوط نياسلم تجي بل أي من تجي تقوى الله على نياسلم دمال أي ولا تجي أندون على ولا فايكو فلا تخشوهم ألنا كان أسلم مولا واخشوني أسلم على دمال كلا نيما هو دمال تنبو nata silang ko nata yelema hani fo asita dinkra mi alon ko ka foye ko nim maka famo jato man sun karo sali walla man banna sali ntolta salla nin ya sali mba salla akamulun silang man satallahi mindi banna salo nin sun kar salo la karola kila nyima ya kenya itandi mbenyina la wo mu mebelale ngaya kari makan kolla man taraka makan kol do ya makan kol mu molti kombe mu moti nyami moya bunya bele kenya mu mebe nyama karama mi jemi mi yalon ko ale wo kere kere wolum ay kilangi ma wulundi itolle kono andum itolle moti fana mi yalon ko ale ala bumbalundi je mi yalon ko ka fay ko alkaba wo kaba be lorin wodin ka wo karama bi bar moya la karola ini mol mu me bele kam ibe nyami mol be wol nyama mo manya ke ya kari tolla mo manya ke ya kari tolla mu me ke le fam few kati mu mole di ko moti nyame ini kashikara mun kilimo lo kono ni ka balu kilimo le talanyo to moni atina dino min na talibe ibo kele toltati wona ta ke kole yakubati mi yalon ko ay gambia muslimu luma ay batandi bake janning ñi majlis al-a'la li shu'un al-islamiyya bi folol islamic supreme council be folol gambia kono wala janning ala ko sembo wala gambia kono monene ma moy mume kele ko gambia nene ku kolen soto son karlo to monene ma moy ko ku kolen soto banna loto banna saloto bal ko mume be turin alay billandi kila ñi ma mi yitandi ni sun karolo mu ni aliya jalle sun ni alimaje ali kana sun nin ali besunding nin ali karoge alate nin almaji ala kamalindi ku sone yarin ba ko ya ku ta yinto bari molu nata nyin ko laba mana ka dino ta ka city anin politiko kadino ta ka siti nim politiko woya tin jama ba wo dino dilal kono ila badwo wol be lorin wo politiko kan do ko min fama ba kala do be ko wol senegal to nyaadum wol man ku ko len soto bar do be ko wol man fen soto foy dabe ku mo min fola ila badwo be lorin wala kan woya tin ne yete siti kende ke ka farle ni ka foko Gambia Islamo be Islamic Supreme Council le bulu Gambia Islam jamale wo faliye Gambia bigele janni nyimbinala muni atin na Gambia Islam be tarla te bulu inma Supreme Council bigele pour man sakunda la karo bari dino la karola aman taramararin dino la ka foko kari wolle be mararin dino la wo man ke tonya hana do man dinne dino be mararin ala tallale bulu dino mu ala tallada malata wala na ala ka foko وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين إنما مولى يامن إنما مولى يامن فويس على دمال باتو مخلصين له الدين كدين وخلصان دي عليه woto ning supreme council nata pour ka dino sabatindi dino be sabatindi num tahsilul hasil min al fenat mi an ko tulum la mod ko ambe so to ni ko basko nda o man ko ben denti bare man sakunda mbe sembo min ayadi supreme council la wo man sakunda la maranyati mbetu ngalon ko kulu tambita man sa fama la karola wo wato la imanke ala la siloti imanke kila la siloti bari molu nata lo ika fo man say ma Supreme Islamic Council fo dama bari ilote ko man say wo tinyaro min nuke min seke molu adama dingolu ke fa ika fo ko ime fa bar sariya wala fa mun tumale Gambia ka kiti sariya wala mun tumale sariya wala ta Gambia fo jawala la taimu man taraje fo ya la wato kono sariya wala ta ka molu fa sariya nata ka molu fa ana ke fa ni min la kido lomba wala mu sariya nata ke fa wo ku min to wala min ti doron ko ko nyati ndi damin na anin ale ko nyati ndi damin ne mankilin ala ko wama ursilu alaihim hafizin wama ursilu alaihim hafizin nene man kilari nene man moki nin ateseke ka kantaro ke kalon jamal limaniya be sayari anin jamal limaniya man tar sayari
woman ke ala man mota ka wotan bindi ko altole mara dino la wonene man sotole mume ke fo kila nyima sallallahu alaihi wa alihi anin kila riyamol annun kila nyima birin anata ay nyinne tandi ko dino de anata pour mume bele woto mume bele kanje mone atinna modole sina yabako wolle be marandi mun tumale be marana dino la dina be sotole janni te bina ite kayte marani woni marata la mun tumale niya tara man hakilo tu do bi genna nyim bankundin dima bankundin tenkundingu nyin dina julolu ibe mbatan la jel ando akole yarenu al kolsiro ke bam jama babe dala imanke gambia dingoluti jama ba kawo be cikarimbi imanke gambia dingoluti andu mo min manke banko dingoti banko la tinya buka dewu ka to nim banko be malala don ataka borle ayta akatayal al kolosiro ke bang alla nya ton ko luntan nya ton ko lu ali jibe bang fodo ko min di tele ba ke kan anyamal ba fe men tara ke kan anyam ka tuniya tara ibe sirin banko na alifaru ibe woni nenna iburunte tolfan ka heji be yaje ko banko dingo lunteti imuluntan walleti ma fo ngaluntan bay to bebe lunta yara na balwo bebe lunta yara kon ma fo ko ngaluntan bay bal luntan fanan nyanta dan dulal sotola ayalon ko nyim banko min be siringa kona yembunya nyim makamo dinna manyan ka o banko nyin ka tinya manyan ka toro la o banko ka niya tara momin lafita pour mansane balundi ta man saya ya fay ko ay balundi ni min lafita fen so dal man sabul ta ya so dabul barban ko dingolu wol bigele janni nyi man sabinala wol bigele janni la o dino fa jato binala woto ni la o dino ni la o mansa wala ko ya tine be banko dingolu torala ay hakilo tude banko dingolu bigele isalon ko itte mulunta molati luntango dun se ke nyaawye ko ba atondi irkunto se me ba ko nyaawnya ibeka fay ko bambo ite bole ya yana molu ya banko nyi e bunya e hormone ko be dila ayeke no ayeke ko banko dingol famo be nyami e karante ko mu me be soto banko kan yana murum e kamin fo bulo min nyi nyate e commence iba kinna alsal hakilo tu man sakunda min tambita non mbenga lon ne kube keringe kube fo kanje mi yalon ko amantara kering amange ku ke ku nyimati bar lonna bebe de lonna min yalon ko nin ko bibe di amoka e bebe de bal ni balantan na moro lula e balantan na alfalla mbenga jele nyaton ko kana so dile tul alquran hafijul ke ko wala e ka tay ke muwala ni balantan tolla lonna la na alfalla na majlisi tiyolla kunum ngajele nyaton ko ka jiyo dila fonna silon faminomba wo jiyo ikatai kama ike fam musa inina alquran hafiya alingan hakilo tunno alla la fo pour kal tolufo alla la fo pour ka makamol soto alla la fo wona wo kana ke banko tinya kanti alkana ke banko tinya kanti ala lon ko nyimban ko min alika mirako altol alla kamale nyanda tamana je ala lon ko almulun tamale tije banko diwol bi jele ninga koleyata alika muruna aletaliya watalikana bulo tinya bulo alikana bulo kim bulo mi yalon ko abenyi nyala le andun senyilon fanam badi ngol molu min yalon ko ni la dinolu nata gambia kono akata dina sifa wodi na sifa lati dino aqida lati dan kenya mi yalan ko akatara adama dingo kono wodan kenya buka kelenin kidola america ni a mistake sifa kele ay khata sifa kele a futundi sifa kele communism mi yalan ka be vietnam ite kido te ko kata communism ne kele vietnam aya nole bata nola mo buka aqida kele no ning fen ko la tondi kidola busola ani ni wuru sifa jamal la buka ko wodi ale min fonye alquran o kono akonni be kiliro kele idu ila sabili rabbika bil hikma ni be kiliro kele kanema ila silo ka hikma toti woto molu minnu yate e aqida ta ya dundi molu kono wo aqida bika bono nin kidola dim busar wala aka bono ni minna ya dundi nyami ngakata nu ngawoke nko adama dingol lomu dino la de ma fengolati adama dingol lomu dino la de ma fengolati wotela dino nin so ne yari ngolomu dina beto lomu kayra dino lomu nyotora dina nyotora kutije ay tandi adama dingol laban iba tombon nale
nin adama dingol le nyanta kela dino tombon woto kana dia ko ya ka ko mo ko ten kana la dino sambana ni la ta ko la dino muto ela dino na la ta di mol ba tombon na le alim be senyi lonko mume be mu ala talati mume be mu ala talati andum be muruna ala leya mbe bota te ala leya andum muruna te ala leya andum senyi lonko nor lalo mo te ala ti ku wo ku la ni dunya balu kon nin aye min tu nga tunnu aye ay ni tandina alqur'ano konon tol muslimolu akonin adiyata te ala ya bembe kala manto kilin neti nin adiyata te ala ya bembe kala manto kilin neti woto alsala kiloto aliyen tu mbe kenya min nyama ala la fita walla andu nene kane mirako saudi woye min ko wala kenya ntol nyanda kala wala nyama womu hay hato le timiya ko dandula taala wobe jam farinto nyaral fuka tambi saudi bankol miya ko na fulo be faringa ko no tep petrolo be faringe mol bimbige businessman betolom itela dinkra petrol man tara faringe fulan jango imusenelalati itela badu woni saudi la badu wata kiliyala no ikana wo bule kun kono mume kanu mire fam hani atare be balo shiba kele woni bar min nan toni nyan tatu la je pour saudi al korsiro ke bam bimbe tembo minto ala ko wama ya'lamu junud rabbik illa hu imari la kele mo manum fati hani parenya min altol ba sabati ndo kan gambia bi saudi arabia fo yaji ko parenya man ke dia ko ya parenya ti na dia ta mi parenya dan ko dai fo sutura moni ati na fo sutura ngenda kala sifa kilimo damma jamale o fo aliye sifa kilimo damala ali molu bula gambia kono ko gambia be nyami yetu o nyama ali kelni musol bula gambia kono ko gambia be nyami yetu o nyama ala la dino ta ali molu karandia sawamu ali kata muslimo leto wala ali kata yahudo leto wala nasara wala masihiyo lo manto wala galambatula lo manto wala dina ta bulu ala lon ko nyimbam ko mu albele tati kande tamala no banko nyin kam min se tambi banko fon jato la luwala nim min ka hani ka lo ika foko banko la luwa kantala ni wo me itela kumo moy itela mi jamaati ni wo me itela kumo moy iba bondi la notole ayatara kunun luwa kantala min besirin woy ala kuta ku jama ke ita fama yo kol barakandi e don kilo lay e don kilo la dingo la kulliyoto ye ko mu me befo mo bebe sirin bala mo la alingan hakilo tunno adama dingol man tarasi no le nyabe lenne adama dingol be nyaala le nyaman tare dibirinde nyabe lenne alinga kairo nyini num famay nganna dino ta ka ke karandi lawati nganna dindingol karandi ngadino itandila nga kuluro ta nga itandila nyinno mu muslimiya la kuoti miya non ko ale wala itandina an kila nyima fa wala karola ala ko woma ako nyaadi wa innaka la ala khuluqin azim ite kila ibe jiko nyima baraka jiko baraka woto alinga wala jibe banga adama dingol kulu ye keno adama dingol minni alonko iseke ala fa wala wasu dingol te ka foko innaka la ala khuluqin azim barin kana fo mbelola man marallal min be mbulu ntolmi ye mara ntolla ba mbe sindila mbe mba fara ko ni wol man tolla miro noma dia ko yambe bondile non tole ayatar dum mi yesindi wala gambia famo jaato wala marakangu gambia la loi gambia la al qanun wala kon disturo min belari wole gambia mara andu wole bankol mu be mara woto ise ke nyaawonya ila dino se kebul nyaawonya madama balaw mandi ko ise la dino tamandi no le woto kane la dino fanan cika ya tambindi gambia la loi kitabo kam wala mu gambia mararan kamati nyanta mbenga min noma andu nyanta min kanta ala man bela independent juraro siala anu alo marin ala e kairo to gambia dingoli ayatu adama dingol mu mebe be dawda tenko mo ngini na banko kan koro ngajam fala ko man ni ko kamen fodoron la dula bunna janibi ka fo dabakoma bar dabo mi yalon ka do bungo kono abe ka fo wala koma bar dabo mi yalon ka bo bungo bantala abe fo la ko malde ala lon ko banko mum bele tati ninna luntan min be siri salon ko banko dingol bi janne de woto ni wali yam bulanga na diamu nkana kamo cika ka tambindi hanin na maralla balkam inna mu albadi ma sidi ali janim bal konton na kabonna dino kono to diya bundato wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.